Thula moya wami, thula, yeah. Thula moya. Titakwenteka la uyabhala Johane uveta tintfo la letimbili. One utsi babusisiwe futsi bangcwele labo labahlanganyela ekuvukeni kwekucala. Nalitsi liBhayibheli kunekuvuka kwekucala. Lakhala licilongo bonke lebalele njengoba sitobeka lemitimba la bonke lebalele kutsi babusisiwe labo futsi bangcwele labo lebanesabelo ekuvukeni kwekucala kwendlula lapho kufa kwesibili. Akunamandla etikwabo. Mindeni nani nonke lenikhona la bazalwane, asatini kwekuthi uma ukholwa Nkosi Jesu nakabuya sowuhambile utawuvuka. Kwesibili nakabuya ungahambi sitawuguqula imitimba. Angigcine ngawo lamavi lawa lesiwafundzako. Ngiyati ukuthi la sidobeka imitimba sijwayele ukuthi manje la kuthiwa luthulu elithulwini asho njalo lamavi lesesiwafunze, kepha ke la angifundzanga lelo vesi lelo. Bengingacela ke bazalwane mindeni wami umsebenzi kwamanje sesifundzile livi laNkulunkulu wami umsebenzi uphelela la angathi ndoba batasivulela ngale lakuhlatshelwa kusehla lemitimba egameni lenkosi Jesu isehla lemtimba nakuthi batawuhlabela ke bahlabelako ngisangisho njalo ngehla lemitimba egameni likaJesu. Ngitawucela tikhulumi tami letitobonga tithe ngalolu hlobo. Thuleleni speaker. Lele speaker tikhulumi tami tiseta ngalolu hlobo kutawucala umndeni wakaKhoza lobongela bakaKhoza kulandzele lobongela bakaSambo. Shongo. Shongo. Singumndeni wakaSambo naMkwena. Siyahlangana sithanda ukubonga bukhosi kwekuqala yokusinikela indzawo kubeka lethambo lethu la. Sibonga kakhulu kulamajala sitile la basilungisela le ndlu yasesi. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu nakubafundisi. Siyabonga kakhulu nakubafundisi labasithwele iviki lonke. Sibongile kakhulu ubukhosi ukuthi businike le ndzawo. Sabonga nalamajaha ukuthi asakhele le ndlu yasesi. Siyabonga kakhulu. Sinibonge nonke lenisisekelile kwaze kwafika la ekugcineni. Siyathanda nathi kusho njengoba basho bakakhomba ukuthi sicela nidlulele ekhaya kaMkwena nigeze tandla. Siyabonga. Siyabonga bazalwane, sesitawucela likhansela lilandzelwe bukhosi balendzawo. Amen. Shongo. Egameni lemkhandlu dolobha layikhaya iNkomazi longaphansi kwamake PP Magagula, sithanda kundlulisa emavi okuvelana nalemindeni leyehlelwe ngilenhlekelele lelengaka lesivelele lapha eNkomazi. Ngesini kumndeni yonke lethintekile, sithi ngesini singumasipala walapha ekhaya. Masipala ungumasipala ngebantu, ngaphandle kwebantu ngeke abe khona masipala. Sifuna kubonga kakhulu kulibandla lase Holiness Union Church, naze nawuhlonipha lo mndeni wehla buholi bonke be-Holiness Union Church kusuka letulu le. Nani bomake nikhombise kuba masoja kokuthi ke nithi nibuya le kuvele lokhu, niphume ngetinkani bomake, nite la nitothwalisana nalemindeni. Sibonge bomakhelwane, tihlobo na wonke umuntu othinzekile. Lengifuna kukusho kukumemetela la singumkhandlu dolobha kungukuthi kuleli veleli sisempini, sisempini kuleli veleli. Sifuna kusho ukuthi nawungena emotweni bita leli gama la Jesu, nawungena emgwaqweni bita leli gama la Jesu, ngoba sisempini la kuleli vele lesikulo leli. Cabanga kukhala lizulu lithi maye kuwe emhlaba, ngoba lena yimpi lesikhona khona la kude siqhwaga la kuleli veleli, ngoba sisempini sibhekana labanye abantu. So ke siyoba yini uma kuphela bonke labantu, kuhamba abantu labasha, kuhamba labadzala, kuhamba nalabo nalabo? Sekungako sicela ukuthi ke bekunene nisabuyele emuva emakhaya, nawungena etimotweni, nawungena kulesidrayivelo, ubamba lesidrayivelo, bita leli gama ngoba lona linemandla kakhulu. Shongwe. Asisho kancane, siyaxolisa sekukhuluma ubukhosi. Ibhasi isabile kudala, bathi bangabhodlomela. Sitawucela ukuthi nilayishane futhi nihambe ngetimoto lesiqhamuke ngato kuya lekhaya. Siyabonga. Shongwe. Shongwe. Boshongwe, ngingakangena endzabeni ngidawucela kuthula lo bekakhulumela masipala. Ebukhosini bethu bakaShongwe sina Chief MM Shongwe, kube sekuba nendlunkulu. Ulimemba lendlunkulu babeshongwe MR, ungumabhalane wendlunkulu yakaShongwe. Ngibo labo lababuke lendzawo lena. Thina sithunywe nje ukuthi sibe liso sibhasobhele bona. Shongwe. Ngiphindze ngijabule kakhulu sinamhla nginaye la, uhambe kabuhlungu kulendlela leta emathuneni asephiva. Nakasuka nje akagogodi kumeya, ufika achilide sivalo babe umgwaqo ubonile. Nasitobeke abantu labafika sebalimele kanti vele balimele. Ngibonga kakhulu Shongwe ukuthi kusasa utavele uyidlulise leyo. Shongwe. Ngibonga kakhulu boShongwe kini nonke lenikhona kule ndzawo. Lapho sitobeka khona nanga emaqhawekati. Babambene ngetandla bomakhelwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi lolu hlelo lolu kude lebekangalwenda lwendiwe nguye kuphela. Ngiphindze ngibonge emindenini nasebandleni kwekuthi uma kuba netinkulumiswano kwekuthi asihlanganiseni lendzaba le, imindeni yonke ivume. Ngisena ngihamba ngijikeleta ngemsombuluko ngakubona ukuthi kubi kwekuthi singakhethana nyalo, ngalapha kuye labanye, ngalapha kuye labanye nje njengoba sibukana ngeticu temehlo sithi laba ba-attendeka abantu bangu-4, nabaya baka-attende lapha bangaki ngaki. Namhlanje siwuhlanganisile umndeni, kusiniketa lubumbano, kusiniketa kubambisana. Asiyibambeni. Kunemagama, kunengoma leyaculwa nguSipho wakaMakhabane uthi "The devil is a liar." Nikhumbule silungiselela kuya etinkonzweni tema-Easter. Ngibani lataphinza abhadala imali leliviki lelitako? Asimjabhiseni sathane, simkhombe kwekuthi akasingilutho, angeke asivimbe, siyaqhubeka siyaphambili. Emindenini nani bazalwane, nginivalelisa ngelivi lelisencwadzini yabaseFesu 6 verse 10, i-homework. Bengingithishela, ngitawubuka emakhaya. Shongwe. Siyabonga bazalwane, sinesimemetelo lesithi sicela bonke abafundisi baye esontweni lakaJelusa HUC uma sisuka lapha kule nkonzo. Bafundisi bonke lethambeli tethu ne-National Council baya esontweni kaJelusa. Kulesikhathi ngidawucela mfundisi Magagula asivalele lenkonzo. Singakhuleka. Baba wethu othandekayo, siyabonga egameni likaJesu. Umusa wakho usiholile kwaze kwaba la. Siyawunxusa lowo musa uNkulunkulu sisaphindzela emakhaya nasetindzaweni ngekwahlukahlukana. Chubeke uyigcine nale mindeni egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Hey ngibona ke kade kude liside lelibona. Mina ngichamuke ngala kuya west nakhona. Kunalenye imoto uthi I still see you in the places we would go, like your face is painted on the walls. I've been trying to forget all the moments that we spent, 'Cause now I do it on my own. Oh, you and I were like this summer, but now it's winter here on my own. If I would've known that you wouldn't be here anymore, I would've made the moments last a little longer. 'Cause now I'm alone, and you're just a memory in my mind. I would have given anything to say goodbye. If I would've known.